Shalom, selamat malam man banta kita kerina perpulungen ni Tuhan. I bas wari enda jumpa kita mulihi, i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta. Sope denga sibenaken, sipesikap lebe ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kami makeken berngi enda lako banci ngorati kataNdu, sampati kami erpengangkan, ras pengasup kami guna ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta i bas berngi enda, mari sibuka Kitab Imamat pasal 1 ayat 1 seh 3, iogeken kami bagenda nina. Persembahen tutungen. Ilebuh Tuhan Musa i bas Kemah Perjumpan nari, jenari iberekenNa aturen-aturen si tersena enda, gelah ipatuhi kalak Israel sanga ia mpersembahken persembahenna. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci ipersembahkenna lembu, biri-biri, ntah pe kambingna. Adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tutungen, harus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Lembu e harus ipersembahkenna i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan, gelah ialoken Tuhan ia. Cibarendam katana, seh maka sebagai temanta i bas berngi enda emkapen harus mpersembahken si mejilena. I bas kita ngorati Kata Dibata i bas berngi enda senina-senina ras turang, enda topik khusus emkapen mengenai persembahen. Jadi adina sinen enda, tahun demi tahun lit dalam masalahna, ntah pe sebagai tema si harus enda jadi sada perenungen i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Jadi mungkin kita banci nungkun uga maka tahun si mbarenda pe lit kang enda, enda pe lit kang. Berarti maka terus enda iembarken man banta kerina, seh asa sendah langa payo i bas kita nehken persembahen si mehulina man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda, tentuna adi ngerana kita soal persembahan, enda ula mis kita terpatron ku bas kolekte kang ate pandita, labo ku je ia. Saja ngenca, sinen lebe secara sejarahna mengataken bahwa kalak Karo enda, situhuna kita kalak Karo lanai bo asing soal persembahan man banta. Nini-nininta nai sope denga bengket ia ku bas Berita Si Meriah pe, kalak Karo sudah identik dengan persembahan. Emkapen melala mbarenda si idah orang-orang tuanta, si kin enda langa ngaloken Berita Si Meriah, si mbereken persembahan man pajuh-pajuhen ras si debanna lit, enggo lit bas kalak Karo. E maka bas sinen ka pe i bas tradisi kalak Israel, ntah pe kalak Kanaan nai, i bas ia mbereken persembahan-persembahan enda pe situhuna enggo lit. Saja ngenca kai si terjadi nai enda seh asa genduari, kekristenen e memantapkan kembali lako banci mengartikan mbabai bahwa mbereken persembahan si mehulina man Tuhan e iatur ikutken uga kin kita selaku kalak si enggo ndatken berita keselamaten i bas kegeluhenta, gelah persembahan si endesken kita man Tuhan la meros, la bagi ukurta meriah, tapi ukur Tuhan langa tentu meriah, tapi uga kin arusna lit kapeken kerina aturen si harus sipatuhi. Senina ras turang, i bas paksa enda pe, si jadi renungenta i bas berngi enda, emkapen uga i bas Kitab Imamat pasal 1. Pertama kal jenda i bas Kitab Imamat enda, enda mungkin secara umum kita mengetahui, kerina si lit i bas Kitab Imamat enda, ini adalah melulu mengenai aturan-aturan cara beribadah kepada Tuhan. Gelah aturan-aturan si ipeseh enda ratur kerina kegeluhen bangsa Israel, seh maka ia pe kerinana i bas nehken persembahen pe. Aturen-aturen e tetap mengikat ia, gelah payo persembahenna man Tuhan, ras pe ialoken Tuhan persembahenna e. Si pertama lebe si idah i jenda, adi sinen i jenda bahwa inisiatif yang memberikan peraturan yang harus diikutkan oleh bangsa Israel adalah Tuhan berinisiatif sendiri untuk memanggil Musa. Tujunna i jenda emkapen lako banci ipedah-pedahi me enda Musa. Gelah banci aturen-aturen nandangi kegeluhen bangsa Israel i bas nehken persembahen man Tuhan harus ipatuhina. Sebab adi la patuh ia ngikutken si enda kerinana, Berarti sudah ada masa lalu, masa lalu si enggo bentasi kalak enda. Emkapen bangsa enda pe situhuna enggo sadar akibat ketidakpatuhan kita maka bagenda kegeluhenta. E maka i bas kitab Imamat enda iatur kembali, ditata kembali kegeluhen bangsa enda dari hal yang terkecil sampai hal yang terbesar. Kerina iatur kegeluhenna gelah payo carana ersembah man Tuhan. Si pertama lebe i bas ersembah, i bas mereken persembahan. Jadi ise atena i bas mereken persembahan asuh-asuhen, banci ipersembahkenna lembu, biri-biri, ntah pe kambingna. Berarti i jenda sada kesempaten si ibereken Tuhan man bangsa enda, siapa saja ketika dia ingin memberikan persembahan kepada Tuhan, baik lembuna, baik biri-birina, baik kambingna, silahkan saja. Ise atena si mpersembahken lembuna jadi sada persembahan tutungen, harus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena. Artina, siapa saja yang akan memberikan persembahan kepada Tuhan, intina kal i je tetap si mejilena. Labo banci enda bagi ate-ateta saja. Labo sibereken man Tuhan erkiteken labo lako i bas doni enda, tapi tetap yang terbaik. Yang terbaik i jenda engkai maka lit ikataken lembu, lit ikataken biri-biri, lit ikataken kambing. Enda nuduhkenca i bas kalak mereken persembahan man Tuhan, semuanya kita tidak mungkin seri kemampuanta. Kalak Israel pe bage kang. Lit deba ia ngasup mereken lembu, lit deba ia ngasup mereken kambing, lit deba ngasup mereken rapati. Tapi intina kal nina jenda, berikanlah yang terbaik si mejilena man Tuhan bagi arahan temanta. E maka selanjutna ikatakenna i jenda ayat si peteluken. Adi ateta lembu si persembahken jadi sada persembahan tutungen, harus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal, lembu e harus ipersembahkenna i bas dalan bengket ku bas kemah perjumpan gelah ialoken Tuhan ia. Artina i bas mereken persembahan enda pe bagi kai si enggo iaturken i bas kitab Imamat enda senina ras turang, adi sioge ayat 1 seh ayat 17, sangat-sangat mendetail kal ikataken. Sampai hal yang terkecil pe kerinana enda, lit kerina iaturken. Engkai maka akapndu bage? Sebab kalak si ersembah man Tuhan, dasarnya salah satu adalah Tuhan mau kiniraturen. Sebab Dibata pe, i bas Ia njadiken doni enda kerina dari awalnya semua teratur, mendetail, terperinci kerinana. Kita pe i bas reh ndahi Tuhan e, ate Dibata kita enda, emkapen jadi kalak si raturlah kita. Jadi alu bage, lit dua hal si mungkin enda jadi sada perenungen i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta enda. Sada lebe si mungkin si jadi pemikirenta erpalasken bahan enda emkapen, engkai maka kita mereken persembahan? Apakah Tuhan kurang arah kai si pemereta si banci sibereken man baNa? Apakah Tuhan kurang i bas ngaloken kai pe si lit i bas doni enda kerina? Tentu jawabannya tidak. Tuhan tidak kekurangan. Kai pe Ia ngempuna. Jadi engkai maka kita mereken persembahan? Kai maknana situhuna secara spiritual daripada persembahan kita menurut teks ini? Maka kita mereken persembahan man Tuhan, situhuna kal dasarna emkapen, karena hidup kita sudah dikasihi oleh Tuhan. Erkiteken kita enggo ikelengi Dibata. Kenapa bangsa Israel dituntut untuk memberikan persembahan yang baik kepada Tuhan? Karena bangsa ini sudah dikasihi oleh Tuhan. Bangsa enda enggo bebas, bangsa enda enggo ikelengi Tuhan. Me wajarna me bangsa enda mbereken si mehulina kal si lit i bas ia guna Dibata. Erkiteken bangsa enda enggo ndatken kekelengen Tuhan. E maka kita pe bage, engkai maka kita mbereken persembahan? Karena kita sudah, adi sigejapken kal dirinta enda, lanai kap layak kal pe kita nggeluh bas doni enda. Tapi Tuhan selalu mengasihi kita. Tapi Tuhan enda melayakkan kita menikmati kehidupan kita. Enggo me wajar kita mbereken si mehulina man Tuhan. Adi ngasup kita mbereken lembu, ula sekali-sekali sibereken rapati man Tuhan. Adi ngasup kengasupenta hanya mbereken rapati ngenca man Tuhan, ula sipaksaken sibereken lembu. Kerina enda enggo lit aturen-aturenna. Jadi intina kal, gelahna enda ula min kita turun kelas dengan menipu Tuhan i bas mbereken persembahen. Seharusna ngasup nge ndai kita kapndu, contohna bagi kata kami ndai. Ngasup nge kita rikutken kengasupenta sibereken lembu i bas persembahenta man Tuhan. Tapi lalap sibereken rapati. Berarti kita sama dengan turun kelas dengan menipu Tuhan itu sendiri. Me lanai payo bage. E maka diingatkan kita terus, berekenlah si mehulina, nandangi kerina kai si lit i bas kegeluhenta untuk ipersembahken man Tuhan. Janah pe siidah i jenda, esensi daripada persembahan itu sendiri adalah, adi sioge i bas ayat 4 si jadi bahanta enda, amin pe la seh ku je jadi bahanta, tapi enda menyangkut enda, ayat 4 nina, kalak si mpersembahken harus emkapen ngamparken tanna i babo takal asu-asun e, alu bage ialoken me persembahan e jadi sada persembahan dosa-dosana. Artina enda, bahwa i bas kalak si mbereken persembahan man Tuhan erpalasken perikop enda, ini adalah orang yang mengaku ngejapken ia kalak erdosa i adep-adepen Tuhan. Berarti adi kalak mbereken persembahan man Tuhan i jenda, berarti dia tahu dia adalah orang berdosa. Intina kal adi kalak la mbereken persembahan, berarti akapna ia kalak bujur, bage me ia kira-kira esensial daripada persembahan menurut kitab Imamat enda. E maka si peduaken, si jadi bahan renungenta enda, si perlu siinget i jenda emkapen, uga dage kriteria persembahan e. Adi kriteria daripada persembahan itu adalah, ya tentu siidah i jenda, kriteria persembahan itu kita berikan kepada Tuhan, emkapen ula min silewatken kesempaten si ibereken Tuhan man banta adi banci denga kita mbereken persembahan. Kriterianya adalah, adi jenda ndai lit ikatakenna, adina lembu itu biasanya kelas-kelas atas e, kaum-kaum bangsawan, e persembahenna. Adi kambing persembahenna, e orang-orang menengah. Adina misalnya nderapati, e kelas-kelas bawah. Jadi kriterianta i bas mbereken persembahan pe man Tuhan, tentu kita sieteh nge, sitandai nge ise kita. Jadi ula erkiteken mbereken persembahan man Tuhan, si peteruk banta, si tempa-tempa si pemusil kal banta. Tidak. Tapi i bas paksa enda nina Dibata arah kita ngorati kata Dibata enda. Njemba kita kerina, i bas mbereken persembahan pengataken bujurta man Tuhan, enda adalah simbol ketidakberdayaan kita di hadapan Allah. E maka erlomba-lomba nge kita tetap mbereken si mejilena. Kita la berdaya. E maka kita butuh anugerah pengasihan dari Tuhan. Lako banci enda, erbahanca kita tidak akan ada nilai-nilai ruang-ruang kesombongen i bas ukurta, i bas kita mbereken persembahan man Tuhan. Jadi, adina ruang-ruang kesombongen e, ntah pe biak-biak menipu e, lanai silakoken i bas kita mbereken persembahan man Tuhan, berarti arahenta ku depan adalah, mari kita mengingat kembali ketika Paulus i bas Asia Kecil, i bas ia ngajuk perpulungen, lako banci mbereken penampat man perpulungen Makedonia. Bukan karena jemaat perpulungen e berkelebihan, tapi i bas kekurangen pe mereka memiliki sukacita untuk dapat membantu orang lain. Artina enda, keesaan gereja e i bas mbereken persembahan e pe salah sada terwujud ka nge i je, kebersamaan kerinana. Jadi uga kita i bas realitata, i bas jaman si genduari, i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda, i bas kita ngerana soal persembahan. Mungkin kita banci ngatakensa, "Lo perlu kal persembahan, Tuhan ah labo persembahan tekel nena ukurta nge." Payo memang ukur nen Tuhan, tapi hati yang bagaimana? Hati yang mau menyembah, hati yang mau bersyukur atau uga? Payo kal nge memang sikataken. Apalagi kita jaman si genduari enda dalam situasi si bagenda rupana, lo lalap persembahan si man katanken. Lo e lalap si man bahasen. Payo memang, tapi kata enda ningetken kita senina ras turang. Ketika kita memberikan persembahan kita yang terbaik, si mehulina man Tuhan, berarti kita enda menghargai kehadiran Allah itu di dalam kehidupan kita. E kal ngenca perlu siinget. Selagi kita memberikan persembahan kepada Tuhan, berarti kita menghargai kehadiran Allah dalam hidup kita. Adi kita mereken persembahan berarti sihargai Dibata e i bas kegeluhenta. Alu bage, ijemba kita kerina sebagai ngawan ni perpulungen. Marilah erpalasken kata enda. Ula kari siakap adi la bereken tutup GBKP enda, tidak. Lit nge Dibata si ngaturkensa kerina, saja ngenca Tuhan mau melihat hati kita yang mau menyembah Dia dan berterima kasih kepada Dia. E maka marilah kita kerina erpalasken kata enda, njemba kita, kasihlah yang selalu yang terbaik kepada Tuhan. Harus sipersembahken si mejilena man Tuhan. Ula erkiteken la kita pet, la kita la manusia, lako la pet makesa maka si lebih nai sibereken man Tuhan. Ula iba-iba sibereken man Tuhan, bage me kira-kira. E maka sebagai diskusi man banta senina ras turang. Sada, kai me palasna nehken persembahan sedekah enda? Mungkin usur sikataken palas i bas nehken persembahenta emkapen keriahen ukur. Meriah ukurta langa tentu meriah akap Dibata. Si cocok siakap belum tentu cocok menurut Tuhan. E maka jadi sada perenungenlah man banta. Kai palasna sedekah enda? Keriahen ukur, memang payo keriahen ukur. Tapi ingat, lebih daripada keriahen ukurta, apakah kita sudah menyenangkan hati Tuhan dengan apa yang kita berikan bagi Dia? Si peduaken, kai nge sibahan guna ningkatken kualitas persembahenta? Kualitas persembahan e pe perlu sitingkatken. Karna apa? Kualitas kegeluhenta i bas kekelengen Tuhan si ngarak-ngarak kita, e pe tetap nge ibereken Tuhan perhatinna. Terlebih-lebih i bas masa-masa si genduari enda, dampak COVID-19 enda tetap mengancam kegeluhenta. Tapi kasih Tuhan tetap menyertai kita. Enda la terulihken arah pemere-pemere si banci iendesken man Tuhan. Tapi e tetap denga kita tetap ikelengi Tuhan, tetap icukupkenNa denga kerina keperlun kegeluhenta. Alu bage, me wajar kal nge kita pe senina ras turang. Dengan apa yang kita miliki, kasihlah yang layak ras metunggung i adep-adepen Tuhan i bas kita mereken persembahen. Enda me si jadi renungenta i bas berngi enda, Tuhan Dibata si masu-masu kata enda, seh maka i bas kita ngorati kata Dibata, i bas kita mengenai persembahan enda, tidak ada ruang kesombongan, tidak ada ruang kebohongan si terjadi i je. Tapi enda me si mehulina, si persembahken man Tuhan. Semoga i bas kita ngorati kata Dibata enda, hari-hari ke depan si lalui kita, semakin baik cara kita ersembah, beriken persembahen nandangi Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ndai iorati kami, jadikenlah enda jadi sada persinget man kami, gelah banci orati kami kataNdu e, mpersingeti kami gelah banci si mehulina ipersembahken kami man Tuhan. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin.